Zakręcona pętla życia ciągle pcha mnie tu do przodu. Przez tą całą przeszłość, przyszłość murowana ziomuś. Mamy cele, które prowadzą prosto do tronu. Lepszy od was nie chcę być, doskonale się do zgonu. Pomogę bratu iść drogą bardziej prostą. Dla ciebie też pomoc niosę, moja siostro. Nie patrzę na dupę, tylko w oczy prosto. Celem ta miłość, uwolnienie duszy. Wielokrotnie na tym stawiam krokę, bo tam latam gdzieś wysoko. Zapoznałem się ze złem, to wiem gdzie leży dobro. Tak to wenę mieć głęboką i nigdy nie spocząć. Niezależność finansową, kręcić własną torbą. Celem ma rodzina, rozwijać jak najbardziej. Prowadzić do zwycięstwa, wygrać każdą walkę. Po porażce wstać, bez pozerstwa żyć naprawdę. Za dorsem siać się w twarz, a nie wpadać w pułapkę. Celem wybić się z tego malutkiego miasta, gdzie na zwale każdy mało się nie pochlasta. Celem, żeby przy mnie na zawsze jedna laska. Jak ofiaruję serce, to wchodzę w to na maksa. Celem, żeby sąsiad totalko się nie wykręcił. Celem, żeby świadomość spłynęła do korzeni. Celem, żeby ludzie szanowali się nawzajem. Celem, żeby człowiek odbił, jak na dno upadnie. Tych celów jest wiele, nie chodzi o karierę ani Porsche Carrerę. Ja mam swoją beczkę, cieszę się, że nią jeżdżę. Choć stać mnie na lepsze, niech ona się nie psuje, to też moim celem. Celem, żeby intencje zawsze mieć najlepsze. Celem, żeby docierał najlepszy rap z podziemia. Celem, żeby teraz mocno poruszył twe serce. Celem, żeby coś naprawdę zaczęło się zmieniać. Celem dojść do perfekcji w każdym detalu. Celem, żeby bracia z emigracji wracali pomału. Celem bez przypału wodzić się na auta dachu. Celem, żeby ekipa nie zrobiła skandalu. To proste chłopaku, tą instrukcję wykorzystam. 5 lat temu wpływałem na spokojną przystań. Chcemy więcej rapu, zadajemy więcej pytań, by gotowi wyznaczyć cele, wystrzelić z boiska. Tak, tak, tak to ten. Tak to ten, jeden malutki cel. Tak, tak, tak to ten. Tak to ten, jeden malutki cel. Tak, tak, tak to ten. Tak to ten, jeden malutki cel. Tak, tak, tak to ten. Tak to ten, to ten, stawkę TR. Tak, tak, tak to ten. Tak to ten, jeden malutki cel. Tak, tak, tak to ten. Tak to ten, jeden malutki cel. Teraz popłynąłem, stoję na winklu z jednym ziomkiem. Siemano wszyscy, poskładaliście wszystkie zmysły, że jestem taki oczywisty. Skąd wasze domysły? A się inaczej składam. Macie tu stawka na bicie i rymów autostrada. I rymów autostrada. I rymów autostrada. I rymów autostrada. Tak to ten, tak to ten. Tak to ten. Rozumiesz mnie? To stawka TR. Czy rozumiesz mnie? Czy ty rozumiesz mnie?